Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ Wakyumwa wa matukũ. Nĩwatinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ Wakyumwa wa matukũ 3, mweinĩ wa katatũ, mwaka wa 2024. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũkũetea maũvoo kwa nzĩa ya meko. Woni waku nĩtũkwosa nambanĩ no 23915, kana ũthi vaya mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Amwe ma maũvoo ala tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ William Ruto kwĩsũva Akenya makwate mbau kĩnandũ kya waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Ndongoi ya ODM Raila Odinga kũvũthĩĩsya ateti ma Kenya Kwanza kwa kũvĩtũkĩthya Finance Bill ya mwaka wa 2023. Amwe ma atongoi ma Azimio kwenda Raila atangaase ũla ũkatongoesya Azimio athi AU nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Na MCA wa Tharaka Mũthengi Ndangara kwenda EACC ĩthiane maovisaa ala mekũaa kandalasi silikalĩnĩ ya Kitui. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya vilingi wa maũvoo, Mũsumbĩ William Ruto nĩwamesũva Akenya makwate mbau kĩnandũ kya waki wa nyũmba sya thooa mũnini, ayasya kana umya ũũ nũũtuma ĩseso yĩĩ yĩsyaa matunda. Ruto ĩngĩ nĩwaelesya kana kĩeleelo kĩnene kya kwaka nyũmba ii nĩ kũnenga Akenya ala makwataa ndĩvi nini, na mũno ala mekalaa isaki, ĩvuso ya kwĩkwatĩa mĩsyĩ mĩseo. Nĩwaisye kana nĩyĩũnenga maana ma Akenya aingĩ mawĩa nthĩ yonthe. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kanisanĩ wa Salvation Army kĩla kĩ Ulinzi Complex kauntinĩ ya Ilovi, Ruto nĩwakũlya aĩmi ala mena mĩũnda na itheka nou mose maũtethyo ma silikalĩ na ũito ta fertilizer na mbeũ nĩ kana mongelange ngetha ĩla ĩtonya kũkitana na ũkya mwingĩ ũla wĩkumbĩlĩte nthĩ ya Kenya. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. On behalf of the government and people of Kenya. Oneenea mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi kyathĩnĩ kĩmwe kya kanisa wa Salvation Army, Mũsumbĩ William Ruto nĩwathuthya Akenya makwate mbau ĩseso yake ya waki wa nyũmba sya ndĩvi nini, oweta mũvango ũũ ta ũnenga ĩvuso ya kwĩthwa na nyũmba ene nzĩ ma ũkwati wa nzĩ, ũndũ ũmwe na kũmamanzĩa mawĩa makili ma amũika. Wengi wananiuliza saa zingine, "Wewe unatusumbua sana na mambo ya housing." Wananiuliza, "Kwani nani alikuambia tunahitaji manyumba?" Nataka niwapeleke hapo kwa Mathayo 25. Neno la Mungu linasema, si ndio? Hatukukuwa na makao na haukutusaidia. Mimi sitaki kusimama mbele ya Mungu niulizwe. Na nyinyi pia mlio na nafasi, tuko na ndugu zetu wengi wanaishi katika vitongoji duni, mahali kunaitwa slums. Na ni jukumu letu, wewe ulio na ajira, wewe ulio na biashara, wewe ulio na uwezo, tuweze kuchangia katika ile levy ambayo itatusaidia Wakenya ambao hawana makao wapate makao. Ndio tukisimama mbele ya Mungu tuweze kusema, sisi ambao tulipata nafasi, tulichangia katika kuwapa Wakenya wengine makao bure. Mambo yatakuwa mbele ya Mungu magumu sana. Na mimi nataka niwaombe tushirikiane. O ta ũu nĩwakũlya aĩmi maĩkĩĩthye nĩmatũmĩa mbolea ũndũ ũmwe na mbeũ ĩla ĩkũnenganwe nĩ serikali nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya kana nzaa nĩyakũnwa mũũngũ. Tulienda hapa Nyayo Stadium, tukaomba Mungu atupe mvua, Mungu akatupatia mvua. Mwaka huu tena, tayari tumeambiwa ya kwamba Mungu tena ametubarikia, tutakuwa na mvua ya kutosha mwaka huu. Na kwa sababu hiyo, tumeweka mpango mkubwa kama serikali ya kuzalisha chakula Kenya. Ndio wakati tukisimama mbele ya Mungu, kwa sababu kuna watu wengi hawana chakula ya kutosha Kenya. Mimi nawauliza nyote, Wakenya wote, Tumefanya mpango kama serikali, tuko na mbegu, tuko na mbolea, na tayari tuko na mpango ya kutosha. Nawauliza nyinyi kama Wakristo na Wakenya wengine, tupande chakula katika taifa letu la Kenya, tuweze kuondoa njaa na tuweze kusimama mbele ya Mungu kwamba tulifanya jambo ndio wengine wapate chakula, wasilale njaa. Ngalĩkonĩ yake, Ngavana Johnson Sakaja nĩwakũlya Aklĩsto maendee na ũvoya nthĩ ya Kenya ĩendee na ũsonga na mbee kĩ-maendeeo. Ũmalilikany'a kana ĩtina wa kũvoya mbua mwaka mũthelu ungu wa ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, yu Akenya mena malĩu kumana na mbua kua ya kwĩana. Pia tuwe watu wa maombi, a people of prayer. Na Romans inatuambia 13 that all authority comes from God. Tumwombee rais wetu. Let us pray for our president. Let us keep praying for his government. If you're a person of praise and a person of prayer, you will understand the task that the president has, and you will commit him daily before God. And Your Excellency, we thank you because you have really tried. We have seen the shilling is gaining strength. Mambo ilikuwa mbaya hapo awali. Tunaomba sasa mambo iendelee namna hiyo. Tunafurahi tumekuwa na mazao kubwa sana kwa mashamba yetu. We've had a harvest. Nyinyi mumekuwa kielelezo kizuri. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ndongoi ya ODM Raila Odinga nũmanĩie vanene ateti ma Kenya Kwanza ala manakũnĩie kambeini makoti ma ũvinyĩĩa Akenya nthĩnĩ wa mawendekethyo ma Finance Bill, aimea maekane na kĩĩ na mailũlũmĩĩla mĩtuonĩ yoo. Raila easya ĩvinda yĩla weeyaĩie ayumbe ngwatanĩonĩ ya Azimio la One Kenya maleane na wendekethyo ũũ, nĩweetiwe masyĩtwa o na kũvikĩĩa kwĩtwa mũndũ ũtendete maendeeo. Na yu eseng'w'a nĩ ĩtambya yĩla mosete ĩtina wa ũvĩtũkĩthya mawendekethyo ma kũvinyĩĩa Akenya. Aineena sokonĩ wa Sondu, kĩlĩonĩ mbunge kya Suba ya Ĩtheo, kavindanĩ kala kũendeew'e kũandĩkĩthw'a kwa kyama kya ODM, Raila easya nũndũ wa ũseng'ya kwa ateti ma Kenya Kwanza ala manavĩtũkĩthisye wendekethyo ũũ wa Finance Bill, no ũndũ wendaa ĩtĩkĩlana naw'o, mayambĩĩa kũnyungunyĩsya mwĩao ũla mo ene mavĩtũkĩthĩtye na kũũvĩtũkĩlya kwa Akenya kya ngingo. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩno, atwaĩĩsye ũmũnthĩ Raila Amolo Odinga ya kũmaandĩkĩthya ene nthĩ nthĩnĩ wa kyama kya ODM o ũndũ ũmwe na kũvingũa maovisi. Haya. Nĩwoneka aithekeea o ũndũ ũmwe na kũkosoa ayumbe ala manakwata mbau mũtalatala mweũ wa ilovia nthĩnĩ wa silikalĩ nene. Eweta kana mainethĩawa na ĩsila ya kelĩ kana nĩmatonya kũũmĩsya mwene nthĩ mũkũni wa kura vaa Kenya. Because, you know, I am not in parliament, but all the times I listen to what is going on in parliament. Recently, they brought a finance bill in parliament, which was introducing new taxes in parliament. And we gave instructions to our members of parliament of ODM to oppose that bill, the finance bill. Because that bill was an oppressive bill. It was introducing excessive taxation of our people. Raila aweta kana ona kwĩthĩwa akanĩtye ayumbe ĩũlũ wa kũvĩtũkĩthya mũtalatala ũyũ, aweta kana wasukumiwe kya vinya na ayumbe ala mevw'ĩkie wĩa wa ĩlondu na maendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ĩndĩ kũvĩndũka kwoo ti kwonany'a kana mena vata na mwene nthĩ, ateo nĩ kwĩthĩwa matekwĩsilĩla ũndũ matonya ũtethya mwene nthĩ vaa Kenya. Now, you remember when they were doing campaign, they were talking about returning GMR, guaranteed minimum return. That language has actually now disappeared. Now, I was shocked and surprised to see some members of parliament from the region who voted for that bill now rising up and opposing the implementation of that bill. Shame on them. Shame on them. Shame on them. But what also surprised me was that the member of parliament for this constituency also voted for that bill. Caroli Omondi, did you send him to vote for that bill? Nĩ worry. Nĩ worry. We have agreed on certain issues. We agreed, the team that we put together to negotiate, NADCO, agreed on basic issues. We had four issues. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩno ya ndongoi nthĩnĩ wa kyama kya ODM isionĩ sya mĩsyĩnĩ kana ngalĩko ya mbaĩ ya ndongoi ya kyama kĩĩ, maweta kana wendi wa mũnene nĩ kũendeea na kũĩmĩa mĩĩ ya kyama kĩĩ kĩthwe kĩna nguma vaa Kenya. Tunataka chama chetu cha ODM kiwe na nguvu kabisa. Kule Western, mahali mimi natoka Kakamega, wale wabunge 12, Kakamega ina constituency 12, 10 ni wa ODM. Wawili ndio waliponyoka. Nataka nimhakikishie 2027 wabunge wote Kakamega watakuwa kwa ODM. Na tunasajili members iwe chama chetu kiwe na nguvu kuanzia mashinani mpaka national. Youth are the vanguard of the party. And the women are the flowers of the party. Mine maua mar chama. Maua mar chama, mamiyo chama bedo maler. Matongoew'e nĩ mũnini wa kyama kĩĩ kya ODM Wycliffe Oparanya maiweta kana maĩsa ĩtĩkĩla vanini kyama kyoo kũthingithw'a, o na kwĩthĩwa ndongoi ya kyama kĩĩ ĩendee na ũmantha mwanya wa kũtw'ĩka mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya AU. So msiwe na wasiwasi yoyote ati baba anaondoka, ati anaenda AU, ati chama itaenda chini. Hapana. Miyo katiba oti e yo makare en Raila Amolo, Raila Amolo. And even if Raila Amolo Odinga was to go to Addis Ababa, we have a deputy party leader that we call Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na hata kama Oparanya hayuko, we have a chairman called John Mbadi. Baba iko salama. Baba is only 18 years. Na wenye wanataka kuchukua, ameanza siasa ya hapa na hapa, nipatie, nipatie. Baba, ukipeana hawa watu, mimi nitakuja kuchapa watu kiboko. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mano wayiero manie kom iluongo ni ng'a? Amwe ma atongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio, ta ũla ũnaĩ ngavana wa Kitui Charity Ngilu, meenda ndongoi ya Azimio Raila Odinga atangaase nũũ ũla ũkethĩwa mũtongoi woo ethĩwa we nũkũkwata mwanya wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya ĩlembeta ya Africa, AU, vala nake mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka ũnawetie kana ethĩwa Raila ndevo, we nũtoetye. Kavindanĩ kau, Raila nũkũthingĩlĩĩla kana ona akwata mwanya wa AU, ndakevetanga maũndũnĩ ma ũteti wa Kenya. Yu ĩkũlyo ĩnene nĩ, masavu ma ngwatanĩo ya Azimio makekala ata Raila akwata wĩa ũũ wa AU? Livota witũ Ken Mũlinge nĩwatũthianĩa ngewa ĩĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, na nũkwĩthĩwa aitũnengeleelya yo ĩvinda ĩkuvĩ yũkĩte. Tũisonga na mbee, memba wa mbunge ya Kitui kuma wodinĩ ya Tharaka Mũthengi Ndangara nĩwenda nzama ya kũkitana na wangangany'a, EACC, ĩtwaĩsye ũkunĩkĩli na kũthiana maovisaa ala makwatĩĩe mũvĩa wa kũnengane kandalasi silikalĩnĩ ya Kitui kwa kĩla waweta ta methĩĩtwe maitũmĩa kaũndi ya Kitui kwĩthusya mo ene. Mũthengi etũla mũtĩ maovisaa asu kwa kũlea kũnenga amwe ma contractors katĩ wa ala 4,000 manengiwe maũvundĩsyo nĩ silikalĩ ya Kitui ĩũlũ wa ũthũkũmi wa mĩlatĩ ya silikalĩ na kĩeleelo kya kũnenga contractors asu wĩa ũla wĩ wodinĩ ĩla maumĩte, vala Mũthengi waweta kĩu nde kĩendee na kũtwaĩĩw'a kwa oyu, vala contractors syumĩte wodinĩ ingĩ nĩsyendee na kũtwaĩĩsya ũthũkũmi kũndũ kũngĩ, kĩndũ kĩla waleana nakyo vanene. Onesmus Kyalo ena maũvoo. MCA wa wodi ya Tharaka ĩla ĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, Mũthengi Ndagara, nĩwatũla mũtĩ maofisa ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui na ala makwatie mũvĩa wa kũnengane kandarasi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, vala awetete makũnengane kandarasi isu kwĩ makontrakta maumĩte nza wa wodi isu, o na kwĩthĩa silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyaumisye ilovia mbingĩ kũnengane maũvundĩsyo kwĩ makontrakta 4,000 maũvundĩsyo ma kwosa mĩlatĩ ya silikalĩ. Sisi kama kamati ya PAC ni kuangalia kwamba serikali imetumia pesa vizuri na vile vile wananchi wanahudumiwa kulingana na taratibu za kisheria na vile ambavyo inahitajika. Na kwa hivyo swala ambalo ni nyeti na sasa hivi ni kilio cha watu wengi, haswa wale ambao ni wafanyi biashara katika kaunti ya Kitui, ni kwamba projects zilitolewa na zikakuwa advertised hizi za CLIDIP, ndiposa wanakandarasi wapate pesa ama wapate kupewa kazi. Na vile vile gavana akatoa mwelekeo kwamba wakati kandarasi zinatolewa, ni vizuri wanakandarasi wale wanapewa kazi wapewe wale ambao wanatoka kwa wodi zenyewe, mahali ambako hizo kazi zinafanyika. Manake gavana pia alitumia nafasi na pesa nyingi kuelimisha wanakandarasi wadogo wadogo ndiposa waanze kuinuka. Lakini tunaona kwamba huo mpango wa gavana unawekwa maji, ama kitumbua hicho cha gavana kinawekwa maji na wale wanajulikana kama procurement officers, ambao kuna culture imekuwa hapa kaunti ya Kitui kwa muda mrefu, ya kwamba lazima upatiane pesa ndiposa uweze kupewa kazi. MCA wenda mũvĩa wa kũkita na ũlũsani, EACC, ũlikĩlĩĩle na kũkunĩkĩla vanene maovisa ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui ala watũla mũtĩ kwa kwĩthĩa maitwaĩĩsya maũndũ ma ũlũsani wa kũnengane kandalasi vala kandalasi isu syaĩle kũnengwe makontrakta ala maumĩte wodinĩ ila syĩ na ũthũkũmi, vala aweta kana makontrakta kuma nza wa wodi ya Tharaka nĩmaendee na kũnengwa mawĩa wodinĩ ĩsu, kĩndũ kĩla waleana nakyo. Na sisi kama MCAs tumedhalilika sana na ile kazi ambao many of the procurement officers katika departments mbalimbali za kaunti yetu ya Kitui wanafanya. Manake wanaenda, wakati watu wanapewa kazi, wanakandarasi, wana apply kazi, una makaratasi yote, una vile vitu vyote ambavyo vinahitajika, lakini lazima uone wale watu ambao ni procurement officers kando, ndiposa waweze kupewa kazi. Hilo jambo hatutaweza kulivumilia kama MCAs hata kidogo. Na tunatoa wito kwa Department Anti-Corruption Commission ama Anti-Corruption wakuje waangalie, wafanye ile inajulikana kama forensic audit ya many of the procurement officers ambao wako pale. Wameweka, wamelimbikizia mali nyingi kutokana na ile kickbacks wanapata kutoka kwa contractors. MCA nĩwaweta kana maovisa ala maũtwaĩĩsya kĩĩ nĩmaendete ũvĩtũkana mĩvango ya silikalĩ ya kaunti ya Kitui, vala makontrakta ala mananengwe maũvundĩsyo amwe moo mataaĩsa ũkwata kandalasi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui yendee na ũthũkũmi kĩla wodinĩ. Kwĩanana na minista wa malelũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, na ũla aineena ĩvindanĩ ya maũvundĩsyo asu, awetie kana kĩlĩlo kya maũvundĩsyo ma makontrakta kyaĩ kũmekĩa vinya vamwe na kũmanenge ũmanyi wa ũndũ mĩlatĩ ya silikalĩ ĩthũkũmawa na vata mũnene kũnengane mawĩa kwĩ makontrakta kuma kĩla wodi, na yu kĩĩ kĩoneka kĩtekwatĩwa nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Haya magavana ametumia pesa kuelimisha ndiposa waweze kupata kazi. Hakuna hata mmoja amepata kazi. Wale wamepata kazi ni wale mabwanyenye wakubwa wakubwa ambao wamekuwa wakitumia hii kaunti ya Kitui kama kitega uchumi chao na cha watu binafsi. Na kwa hivyo lazima tusimame na msimamo wa gavana. Lazima contractor ambaye anapewa kazi, usitoe contractor kutoka Nzambani umpeleke kilomita 200 Tharaka. Hiyo itawezekana? Na sisi kama MCA tunasema tunaungana popote. Hata mimi niko tayari. Kama contractor atakuja kutoka maeneo mengine, anatoka Nzambani kukuja Tharaka, tuko tayari kufukuza yeye. Kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanapewa makandarasi ni wale ambao wanatoka kwa hiyo ward. We are not being, ile inajulikana kama discriminative. Hivyo ndivyo sheria ya CLIDIP inasema. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti isu nĩyo kũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo witũ wa mbee. Ndiũkũlya ndũkathi vaasa nũndũ nĩtũsyokethetye oyu mĩtũkĩ. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ via. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwetambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Next time, panga line. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Ebu amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na ako kwa simu the whole time, hata haangalii barabara. Simamisheni hii gari ama tusimame? Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake, watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha? Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Wakati mwingine, ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine, ni mtu hukuletea ngori. Na kuna wakati, wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija, utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge. Na haijalishi ni ngori gani imekupata, tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister. Tusort ngori zako. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kenda tũsonge na mbee. Kumana na kĩko kya oyu mĩtũkĩ, vala kana kamwe kanalikile silanganĩ wa kwa mũtaki na katiwa nĩ thayũ, yu MCA wa Mũtitũnĩ Ngelani Ward, Joanna Mũnyao, nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩthĩwe na walan'yo wa mĩtũkĩ wa kwĩkĩa wiio silanganĩ ila syĩ vakuvĩ na ene nthĩ, nĩ kana kwĩvetangana na mĩisyo ta ĩsu ya ene nthĩ kũtiwa nĩ thayũ masilanganĩ. O ĩvindanĩ yĩu, MCA ũũ nĩwakũlya asyai o namo masũvĩe syana syoo na kũivata kũthi vakuvĩ na silanga isu. Ndaweta ta amemba ma mbunge ya kaunti nĩmekũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kwiĩĩa silanga isu nĩ kana kũmina syĩko ta isu sya ene nthĩ kwasya mathayũ. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. MCA wa Mũtitũnĩ Ngelani Ward, Joanna Mũnyao, na vilingi wa maũvoo nĩwaweta kana nũndũ wa ũthatya mũno nĩwaũmakya kwona andũ maendee na kwasya thayũ ĩtina wa kũlika masilanganĩ. Ndaelesya kana yu ve na vata wa ũvonge wa ũtongoi na mbunge kũvatha ilovia sya kwiĩĩa masilanga ala manenziwe kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o nĩ kenda kũsũvĩa kwasw'a kwa mathayũ kũla kũendee na ũkũsĩĩwa. Na nĩenda osa mwanya ũũ mbee nĩnengane pole syakwa kwa mũsyĩ ũmwe wa ward yakwa vaa Kaloleni, silanga wĩtwa kwa Mũtaki, vala o kamwana ka mũika mũnini kethĩiwe katũtia, vala manathaũkaa mũvĩla ũkando wa silanga, na ĩndĩ mũvĩla walika vau, maatĩĩa, na kwa bahati nthũku, kamwe kalika na kalea, kaema kuma na katiwa nĩ thayũ. Kwoou nenda kwasya, mbee kwa asyai nĩ ũseo, nĩ kana wĩthĩe yu ta yu sukulu o syana syĩ midterm, kana o even weekends ila sya day schools. Nĩ ũseo tũneene na syana sitũ, masilanga ala menze kĩsionĩ kitũ ta vau kwa Mũtaki, kwa Tito na Ĩlumya, nĩ kana wĩthĩe silanga isu syana nĩsyeesũvĩa na kũthaũkĩa vakuvĩ nasyo, na ketha ona no meũthi kũtava kĩw'ũ, syĩthe siakambanĩwa no andũ aima, nĩ kana wĩthĩe nĩtwasiĩĩa mbanga sya mũthemba ũsu. O ĩvindanĩ yĩu nĩwakũlya o namo asyai mose kĩanda kyoo kya kũea na ũito na kũsũvĩa syana kũthi masilanganĩ, na weta kana ethĩwa asyai nĩmeũsũvĩa syana syoo na andũ kwĩvathana na mũtuo wa ũthi masilanganĩ vate itumi sya kwĩanĩa, kwasw'a kwa mathayũ kũu kũendee na kũsĩĩwa nĩkũkũoleka na kũthela. Kĩla kĩngĩ nĩ ngũkũlya, nũndũ nĩtũendee na kwambĩĩa, tũendee na budget cycle ya the next financial year, na nĩtwĩ na county fiscal strategy forums kũ discuss county fiscal strategy paper, nĩ kana department ila ĩũsikĩte, serikali yĩkĩe mbesa ila tĩũvĩtũkĩthya vaa mbungenĩ, nĩ kana wĩthĩe silanga isu nĩ sya fenzi wa ikambĩĩe o tĩnendaa maendeeo isionĩ sitũ, ikese ũtw'ĩka nasyo ta death traps kwa syana sitũ, o na kwa andũ o aingĩ. Nĩtwĩsĩ andũ o na no methĩawa na stress sya mũthemba, na no wĩthĩe meo maendeeo no mũisyo wĩ isionĩ. Kwoou ũsu nĩ ũkũlyo naumya kwa county government ya Masakũ, o ndikũlya enzangu, county assembly, tweekĩwa mbesa isu sya ũfenzi silanga sitũ tĩvĩtũkĩthye nĩ kana wĩthĩe nĩtwasiĩĩa mathayũ ma andũ maitũ. Kĩla kĩngĩ nĩ kana swimming nĩ life skill ĩendee na ũsomethw'a katĩnĩ ka program ĩla ya CBC. Nĩkũlya collaboration ĩsu nĩ kana serikali nayo ĩendee na kũempower kĩsomo kĩu mũno mũno kya life skill, nũndũ saa ingĩ no ũtonya kwĩtangĩĩa o thayũ ketha wĩna skill ĩsu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Mũtitũnĩ Ngelanĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, mĩlatĩ ya malelũ nĩ ĩmwe ĩtonya kũete maendeeo isionĩ sya ndũanĩ na kwaĩlya kũla kwĩthĩĩtwe kũteũvika maendeeo nesa kwĩsĩla silikalĩnĩ sya mũtiũko. Yu mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Masakũ, MCA Jackson Ndaka, nĩwakũlya ene nthĩ kũkwatĩanĩa na ene kandalasi na atongoi isionĩ sya ndũanĩ nthĩnĩ wa mĩlatĩ ĩla yĩendee ya kũvingũa na kwaĩlya malelũ. Kĩla waweta kya vata nĩ ene nthĩ kũsonga kana kwĩveta kũla kwĩ mĩvaka ya malelũ vandũ va kwaka myako yoo ĩla ĩtonya ĩsa kũombowa ĩvindanĩ yũkĩte kwathũkĩa mwĩana wa isio kwĩsĩla malelũnĩ. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Ĩvindanĩ yĩĩ, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvea wa malelũ yĩendeesye ĩtambya ya kũtema na kũvingũa malelũ kĩvathũkany'o. Yu Jackson Ndaka amenda ene nthĩ kũsonga kũla kwĩ mĩvaka kana kwĩna maũvano ma kũtema malelũ, no kana kũvingũa mwanya wa maendeeo kana wa kwaĩlya malelũ isionĩ sya ndũanĩ. Na nĩasya nĩtũendee na ũvingũa malelũ, na ndiona ve challenge. Kĩla ndonya kũkũlya andũ maitũ, tĩendee na ũkwatĩanĩa ũu. Ĩla woona tũivungũa malelũ, kũla twekĩie beacon, ĩtĩkĩla tũvungũe malelũ nginya ku. Nũndũ twamina kũvungũa malelũ asu, now'o development syĩtha itonya kũka mĩtũkĩ. Na nditũngĩa serikali yitũ ya Masakũ, ĩla ĩtongoew'e nĩ Gavana Wavinya, nũfacilitateie development syonthe ila tũkwĩtha tũyĩtya area-nĩ yitũ. Na ndasya tũendeea na ũtw'ĩka gavana, na tũendeea na ũthũkũmana nake nĩ kenda andũ maitũ makwate syĩndũ ila twamathĩte. Ainengane ngelekany'o ya soko wa Tala, ũla ũendee na kwĩana o kĩla mũthenya, aweta kana malelũ nĩ kĩndũ kĩmwe kya mbee kwa mwĩana wa masoko, na vai waĩlu o na ũmwe ĩvindanĩ ĩngĩ yũkĩte ene nthĩ kũomboangĩwa myako yoo kwondũ wa kwaĩlya malelũ isionĩ ithi sya ndũanĩ, atĩ o ve waĩlu mevetange ĩvindanĩ yĩĩ ya tene na kũnenge mwanya wa kũete maendeeo. Kĩla kĩngĩ Tala yu nĩ mwĩsĩ nĩ is a town which is growing very fast, na nĩ town ĩmwe nthĩnĩ ya metropolitan. Kwoou ndonya ũkũlya andũ ma Tala, twĩ tũkwatĩanĩei na tũivungũa nzĩa isu, nũndũ myaka yũkĩte, maybe ĩtĩtekw'o, malelũ asu maketha makĩkĩwa lami. Na nakũeka wa encroach malelũnĩ asu, ĩla maketha makĩkĩwa lami, wakĩe nyũmba yaku vau, ũkasaanĩw'a mũno, ndĩomboa. Kwoou eka yu kwa yu, nũndũ nĩ vo, na nĩngũka na surveyor wa county, tũkekĩa beacon o nesa, eka tũvungũe malelũ asu, nĩ kenda Tala yitũ yĩane, na isio syonthe. Nenda ũmwakikisha vai kĩsio kya Tala Ward kĩteĩtha kĩ kĩthũkũme. Amwe ma ene nthĩ maiweta kana malelũ maingĩ isionĩ sya ndũanĩ methĩĩtwe maithĩnĩkĩwa myaka ya ĩtina, na nĩ ĩtambya ĩseo ĩla yendee na kwoswa ĩvindanĩ yĩĩ, no kana kwaĩlya maũndũ ma maendeeo na kwaĩlya mĩtambũkĩle isionĩ syoo sya ndũanĩ. Lelũ ii itemetwe mwasimiwa, tũnakuaa syĩndũ atũmi, ĩndĩ yu ngalĩ syĩvĩta kũvĩta. Ĩĩ, ona sya sukulu. Sukulu inesĩlaa vaa, ona twana twĩnonaa vandũ twĩsĩla, nĩkwĩntha lelũ wĩ mũthũku, ĩndĩ lelũ nũtũseũvĩsye na aendee na ũtũseũvĩsya. Myaka ĩla yonthe kũkĩte ma MCA, tũyaaona lelũ ũtemwa o na ũmwe, o na ũmwe. Manamina myaka 5, angĩ manamina 10. Meie lelũ nĩ mũseo, na wĩ na mathĩna wa maima, no ũmũnthĩ nĩwooka waseũvya lelũ, na twĩ na mũvea mũnene. O ĩngĩ aumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ ala methĩawa na matambya ma kũvetanga mĩthanga malelũnĩ ĩvindanĩ yĩla kwĩ na mbua. Aiweta kana ĩno nĩ nzĩa ya kwananga mawĩthyũlũlũko na vaĩlu ene nthĩ kwosa matambya ala matonya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kwaĩlya isio syoo sya ndũanĩ. Kĩla kĩngĩ, mbua yũkĩte kũinga. Tĩikwenda mũndũ ũkũkua mũthanga ũte wa lelũ, nũndũ wenza lelũ nĩwe wĩthaa ũkyananga ũ lelũ. Kwoou wesa ũkwatĩkana ũikua mũthanga ũte wa lelũ na tũkamakasya kana kamii, maũndũ mayĩthaa me maseo. Kwoou anake maitũ o kwa ndaĩa syonthe, tĩenda mũndũ kũkua mũthanga kũu malelũnĩ na mawĩthyũlũlũko masũvĩwe. Na ndimũkũlya ĩngĩ o na mbua yaua, tũtate na vinya, o ũndũ nĩnoonie mwavanda mĩtĩ ĩla ĩngĩ, tũvande mĩtĩ, tĩ ngwatanĩo, nĩ kenda wĩse ĩthĩa kĩsio kitũ nĩkyavĩndũka, mawalyũku ma nzeve ala mekw'o, wĩse ĩthĩa nĩtwatetheanĩsya. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twambe kũsyokethya ĩtina vanini, ngũnengeleelye maũvoonĩ nĩnaũnengeleelya makonetye ikundi ya siasa. Amwe ma atongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio, ta ũla waĩ ngavana wa Kitui Charity Ngilu, meenda ndongoi ya Azimio Raila Odinga atangaase nũũ ũla ũkethĩwa mũtongoi woo ethwa we nũkũkwata mwanya wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya ĩlembetanĩ ya Africa, AU, vala nake mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka ũnawetie kana ethĩwa Raila ndevo, we nũtoetye. Kavindanĩ kau, Raila nũkũthingĩlĩĩla kana ona akwata mwanya wa AU ndakevetanga maũndũnĩ ma ũteti wa Kenya. Yu ĩkũlyo nĩ, masavu ma ngwatanĩo ya Azimio makekala ata Raila akwata wĩa ũũ wa AU? Livota witũ Ken Mũlinge nĩwatũthianĩa ngewa ĩĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Masemba ma kĩvĩla kya ũpresident ũsakũanĩnĩ wa mwaka wa 2027 maendee kũkwata mwaki, naw'o mũkwangũlany'o mũvyũ na kũvũvũana no kũendee kwĩkũmĩla ngwatanĩo ya Azimio OKA. Kya mbee kĩkumana na ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ũsakũanĩnĩ ũsu, na kya kelĩ kĩ ethĩwa Raila Odinga ndaketya kĩvĩla kĩĩ, kana akatw'ĩla matolo kwoselela mũtĩ wa lili kuma vala ũĩ, kana akakũnĩthya atĩĩi make about turn maatĩĩe President William Ruto. No, ya masani ya mama. Avikĩte kaũntĩnĩ ya Homa Bay kyumwanĩ kĩĩ, ũla waĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kitui Charity Ngilu nũnaendie Raila Odinga kwamba kwony'a atongoi angĩ ma Azimio OKA nzĩa mbee wake kũkitĩa mwanya wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya African AU, ũla wĩ na ũtonyekanu wa kũũsinda. Ĩndĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka aweta we na atongoi angĩ me tayarĩ kwĩkĩa buti sya Odinga na kũtongoesya ngwatanĩo ĩĩ kũvikĩa ona 11. Ũneeni ũla ũnaĩ wonany'o wa wendi wa ĩvinda yĩasa wa Kalonzo kũkita kĩvĩla kya ũpresident wa nthĩ ya Kenya. Baba, umepangaje? Umetupangiaje? You know, ulitupanga in 2002. You must panga us again. That there's need, absolutely no need for fear. And if you sometimes feel overcome and overwhelmed in whichever form, and you are missing Baba, if you are missing Baba, there's Uncle Steve-O. But please remember the things that he has talked about, which he cannot now perhaps speak about because he needs William Ruto's vote. So he cannot now say, "Zakayo, shuka chini." We will say that on his behalf. Ũneeninĩ wake ũmbanonĩ ũsu, Mister Odinga nũnavyaĩe ĩtheka nzeke sya kana akwata wĩa ũũ wa African Union nũkwĩvathana vyũ na ũteti wa nthĩ ya Kenya. Aiweta ta ũkethĩawa e o vakuvĩ kũendeea na kũsekaseka na kũkosoa silikalĩ ya Kenya kĩla ĩvinda yeeka makosa. Ũneeni ũla ũte na mĩsingi mĩlũmu nũndũ kwĩanana na mĩao, mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ ya AU ndaĩle kwĩkony'a ona vanini na ũteti wa nthĩ ĩla umĩte. But I'm not going away. Addis Ababa, as Charity said, is only 2 hours away from Nairobi. I'm available. Whenever I'm called, I will answer. I'm ready to work with you people. Mũthenya ũmwe mbee wa atongoi aa ma Azimio OKA kumya maũneeni aa kauntinĩ ĩsu ya Homa Bay, President William Ruto nũnathokete kauntinĩ o ĩsu kwa ũmbano wa kĩmataifa wa kũneenanĩsya maũndũ ma maendeeo ma kaunti ĩsu. Ndambũka ĩla ĩnookie mũthenya ũmwe ĩtina wa visa sya ũmbano wake e na President wa Uganda Yoweri Museveni na Mister Odinga kũthiũũka kwa wingĩ mĩtandaonĩ na nyũmbanĩ sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo vaa nthĩ ya Kenya. Ndambũka ĩla ĩnookie mũthenya ũmwe ĩtina wa visa sya ũmbano wake e na President wa Uganda Yoweri Museveni na Mister Odinga kũthiũũka kwa wingĩ mĩtandaonĩ na nyũmbanĩ sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo vaa nthĩ ya Kenya. ũla ũnaĩ wonany'o wa ũtanyũkani wa President William Ruto na Mr Odinga kwĩtha manekie handshake na kwambĩĩsya kũthũkũma kwa vakuvĩ. Vala nthĩnĩ wa ũneeni wake kauntinĩ ĩsu ya Homa Bay, President William Ruto naendeeie kũsesenga atei ma Odinga kũtw'ĩka atei make. Aisyokelela ngwatanĩo yake na Odinga ũsakũaninĩ wa 2007 ĩla Odinga watw'ĩkĩthisw'e kwĩtha e Prime Minister. And there are things I told you guys, and you thought it was a joke. Now you can see it is not a joke. Si ndio? Niliwaambia tutapanga maneno kabisa na hakuna mtu atakuwa loser kwa hii kitu. Tutapanga ndio kila mtu apate kasehemu kidogo ndio tuende mbele. Si ndio? Si nilisema pale? Pale kwa soko. Hamkuniamini siku hiyo, lakini sasa maneno inaendelea namna hiyo. So, na tunaomba Mungu ikae namna hiyo. Because I remember very well, I told you that time that we want to unify the country. We want to work together towards the unity of Kenya. And that is important to all of us, you know, and there is space for all of us in Kenya. You do not win by making others lose. We want a win-win outcome for all of us. President William Ruto amũsukumĩte na aimũkũnĩĩsya kambeini atw'ĩke mwene kĩvĩla wa AU, ndũũ ya aĩle yĩoneka yĩendee na kũkamĩa na ũteleva wa Odinga ngwatanĩonĩ ya Azimio o kaũ ũendee na kũthita. No kyumwa kĩĩ vala MCA wa Westland na mbakasi nene ya Odinga Robert Alei kwĩsĩla mũtandaonĩ wake wa X kana Twitter, ũnawetie Odinga atetheeiw'e nĩ President William Ruto kũsinda kĩvĩla kya AU, atei ma Odinga ta makakũna mbauta na kũatĩĩa Mr Ruto ũsakũaninĩ ũkĩte. Vala seneta wa Nairobi ũla nĩ mũnthĩnĩ wa Odinga nake kyumwanĩ kĩu ũnathie ĩtheka ũneeni wa atongoi ma kyama kya Wiper wa kwenda Odinga akwate mbau Kalonzo ũsakũaninĩ ũsu ũkĩte. Maũneeni aa me wonany'o wa Odinga na Ruto kwĩtha maithũkũma ĩmwe na mĩtũkĩ atei ma Odinga ta matonya kũtw'ĩka atei ma Mr Ruto. Ĩtambya ĩla yĩũtia atongoi angĩ ma Azimio oka me ndiwa ũtetinĩ wa ngwatanĩo ĩsu. Bwana, msiingilie hivi vitu. Mimi nataka kuambia watu wa Wiper nikiongozwa na gavana. Gavana, wacha nikuambie siri ya watu ya ODM wakiongozwa na huyu mzee Mutulu. Ile kitu hatupendi kuona ni baba akisukumwa. Mkianza kusukuma baba, sisi tunasema, "Hii watu namna gani? Wachana na mzee." Lakini mambo inaenda polepole. Kenya mzima inatarajia kwamba Azimio itakomboa hii nchi. Na nilimwambia Kalonzo ya kwamba shetani asiingilie hapa katikati ati watu wakosane. Odinga ethĩĩtwe aivanĩĩa nzĩa yake mwene kũlika silikalĩnĩ kĩla ĩvinda wasya ũsakũaninĩ ya mbee yĩla weekie handshake na president wa kelĩ wa Kenya mũtũtia Daniel Arap Moi. Ya kelĩ yĩ ĩtina wa ũsakũani wa mwaka wa 2007 vala weekie handshake na Mwai Kibaki, ya katatũ yĩ na Uhuru Kenyatta na oyu mĩtũkĩ yĩ na ena President William Ruto. Ĩtambya yĩĩ yĩthĩĩtwe yĩitia anyanyae na atei ma anyanya make nzĩanĩ nzeo kumana na kĩla methĩĩtwe maiweta ta wĩthĩĩtwe aitũmĩa ituo syene kũvikĩa ũnene na ũtongoi. Mbaĩ ya Mũkamba yĩ ĩmwe yonete sua yasya ĩtina wa Raila kũthi handshake na Uhuru Kenyatta mwakanĩ wa 2018 atiĩte running mate wake Kalonzo Musyoka na atei make ĩtina. Kĩndũ kĩla kĩsyokeleile ĩngĩ ĩtina wa ũsakũani mũvĩtu vala ona ĩtina wa kũtwaĩĩsya maandamano ma kũvĩtũkana na silikalĩ, Raila wĩvithie na kũthi ũneeninĩ na Ruto e weka. Yu Nzalũ ũndũ nĩneewie iineena, nĩneewie iasya yu, ũkw'a Kalonzo nĩwasapotĩie Raila, lakini amũsapotĩte masavalĩ kadhaa makombũka vathei. Lakini Ruto no wasapotĩie Raila atw'ĩka prime minister mombũkaa kĩndũ. Na Ruto akw'a atotonya ũsapoti Raila akombũka na AU. Yu mayĩkũlya yu wasapotĩie Raila mombũka vathei. No ũmbũkĩte atũindo twĩlĩ, ũla ũkwĩthwa kavaa nĩ wĩva? Na nĩkyo wonaa ĩvinda yonthe Akamba tũyũkotielwa vandũ. Na vate masavu maseo, Raila ũkaũmbũka na ithyĩ ona kĩndũ, lakini aa angĩ, nũndũ makĩtaa kũatĩĩa Raila blindly, mokaũtiwa vathei. Yu ti auma siwa vathei. Raila ti ũendee na ũmantha ũnini, Africa Union, and things will never be the same again. Ngwatanĩo ya Azimio oka yĩoneka yĩendee na kũthela vinya nzikayo sya atongoi angĩ ma ngwatanĩo ĩĩ matongoew'e nĩ Stephen Kalonzo Musyoka na Gideon Moi ũla walikile mũmbĩnĩ ĩtina wa ũsakũani mũvĩtu. Sya kwamũkya ngwatanĩo ngũũ ya One Kenya Alliance nĩsyambĩĩsye vala no kyumwa kĩĩ atongoi aa elĩ na angĩ manatwaĩĩsya kambeini sya kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ya Nakuru. Na wakyumwa ũũ matwaĩĩsye ĩngĩ kauntinĩ ya Embu vala ngwatanĩo ĩĩ ya One Kenya Alliance ĩkwoneka tayo matonya kũtũmĩa tangaasi ya kũkita kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ twathi. Ndĩlivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. our hearts again that God, you make hands as we move into the First Lady and for our president. All over this nation on what was happening. Leaders of the Baptist Church. So indeed, that hymn, that kingdom that we seek to establish, it is the Thinking about the next generation is the best thing that we can do, because we know that in Kenya and most African countries, the mean age is about 19.7. So thank you, church, for thinking about the children of this nation and the young people of this nation. The work that you do in the feeding programs, caring for widows and orphans, the scholarship to students. So thank you so much, church, for what you are doing, because it is through your givings. James 1:27. Religion that God our Father accepts as pure and faultless is this: to look after orphans and widows in their distress, and to keep oneself from being polluted by the world. Thank you for taking care of orphans. Thank you for taking care of widows and helping the less fortunate in our society. By doing that, you are actually helping the government of Kenya, and we are grateful for that. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwĩkwĩtya ũekeo nũndũ wa maũvoo asu kwĩtha matanaũvikĩĩa nzĩa ĩla yaĩlĩte, na nĩtũũsyokeleela. Mũka wa Mũsumbĩ Mwandu Rachel Ruto nĩwatũngĩa kanisa mũvea kwa kũsũvĩa ndiwa, aũme ala iveti syoo syeetiwe na andũ ala matetonya ndũanĩ, ayasya kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩngĩ ya kanisa kũtetheesya silikalĩ. Nĩwasya kũsũanĩa ũnĩ wa kĩsyao kyũkĩte nũndũ wĩ vata mũno. Ayasya kanisa nũtethetye vanene kũĩkĩĩthya nĩwanengane lĩu kwĩ ala matetonya, kũnengane ũtethyo wa kĩsomo, no ĩngĩ Rachel ayĩanany'a kĩĩ na maandĩko matheu ala me Mbivilianĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩndĩ nĩ saa sya kũlika nthĩnĩ wa mathaũ, na twĩsonga na mbee nthĩnĩ wa mathaũ ma FKF. Timu wa Gor Mahia nũkimĩie Posta Rangers mbao 4 kwa vathei nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩla yĩthaũkiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo kĩwanzanĩ kya Machakos Stadium. Kũngĩ, FC Talanta nĩyeemaniwe na timu wa Bidco mbao 1 kwa 1 kĩwanzanĩ kya Thika Stadium. Tusker ĩikima Muhoroni Youth mbao 2 kwa 1 kũya Muhoroni. Ya 23, ligi ya penalty kwa yeye mwenyewe Shafi Kibaki. Alex Kipruto na Joshua Amun. Uwanja wa Kenyatta. Ni Mashari Musa. Letwa ndani, Kevin Opiyo anaipanchi. Kwanza msimu. Lakini nao Austin! Austin! Game imekuwa poa, but hiyo kadi imetoa timing, 'cause imemess na strategy yetu na plan yetu. Simba tucheze less. Na tunacheza less against team wanajielewa. But timu yangu imejaribu. Cha tuna next time. Imekuwa ni game ngumu. Tumefanya vizuri kwanza kufunga goli mapema. Imetupatia hiyo morale kuendelea. So, nadhani tumeanza vizuri, game ikaisha vizuri. Tulikuwa tunataka tuanze vizuri. In football, we don't say sorry. We play football. After 90 minutes, you go, if you have some correction to make during training session, you go and make that. You know, we're very pleased with it, naturally. Great performance from the guys. Look, everyone was extremely disappointed last week to go out of the cup, but we left basically all of this starting lineup here in Nairobi because we knew they needed a bit of a rest, and we knew that if they got that rest and got that reset, that we'd be able to take off again in these final 12 games. And this week in training and today in the performance, like, look, obviously the red card changed the game, but even before then, we could have been two or three goals ahead. Na mũthya mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩndĩ nthĩnĩ wa mathaũ ala mathela oyu mĩtũkĩ, Burnley nĩyakimwa mbao 2 kwa vathei nĩ timu wa Bournemouth. Na kũngĩ, ĩthaũ yĩla yĩendee oyu katĩ wa timu wa Man City na Manchester United, ĩndĩ Man City nĩyo ĩtongoetye na mbao 2 na Manchester United yĩna mbao o 1. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na Sharon Ndinda nĩwe wakwetea ũvilingi, ĩndĩ kwa nzĩa ya meko. Syaĩlĩlĩka mwendonĩ wa saa 3, nĩkwĩthĩwa na kĩla kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla kĩthĩawa kyũmbanĩtw'e na kũetwe kwaku nĩ Erastus Kĩthuku wa Nzomo. Twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.